Paykun saare, ngal payngal labangal, nattungal innde, payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. Lan salmina on, lanndoo si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Haray ɗon anndi chaque vendredi, miɗen wowi waɗugol vidéo raɓɓuɗo, anndintingol jamaa on ko fewndi kon ka leydi meɗen. Haray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude e o saa'i ɗoo, lan wuro fop, lanndoo fof si no e jam, nokku kala ka wontirɗon e ka jooɗorɗon. Haray e nder o juma ɗoo, lan anndi buy yahay ka moske. No gasa kadi, buy ronka yaade hay suumayee on maayi. Kono kon tawa mi ari anndintingol ɗoo jamaa on, hiɗo yiide piiji buy, tawayɗi nannditaa e piiji goongaaji. Hara ko birdi birdiire tun. Sabuna kala ko haala ɓe wi'i, yitere yartaa lemunde, kono no anndi welde nden. Haray mo innii ma yitere ko sariyaare, non no fanka. Anndi haray ko birdi birdi woni ɓaawo ton. Kono ko atti kon, e nder o juma ɗoo, mi annditinta o Guinéenɓe ɓen fof, tous les fidèles musulmans de la Guinée. Kala on julɗo wonɗo la Guinée, annduɗo no ndaarude lan, no ndaarude ɗi vidéoji ɗi mi waɗata. Je te rappelle d'abord d'être serein et sincère dans tes convictions, d'être fort, d'être croyant. C'est-à-dire, hooloɗaa ko jokkuɗaa kon. Wata hoolo ko goɗɗo goo jokki de. Hooloɗaa kon ko jokkuɗaa, anndaa ko ɗum woni goonga maa ka nani. E on anndi Mamadi Doumbouya tawo, hannde ɓe yaltuno ɓe wi'i, wo o rekilaali face ko o wowli kon, c'est-à-dire, fii o durée de la transition mo fokkintinni, kanko Mamadi Doumbouya, wo o yiltitorɗaa ɓaawo fii waɗugol duuɓi 3. Bien entendu, wo kanko Mamadi Doumbouya, o waɗay duuɓi 3 on e lebbi 3, wo o yaarataa ɓawre ɓawre. Ok. Hara musiddaaji, e nder o juma ɗoo, ce taw min taline tiwal ngal, fii en waawa faamondirgol. O juma mo wonɗen ɗoo, kala yawɗo ka juulirde, annduɗo ko muslim haq, parce que ɗon anndi, wano imaamu on Konaakiri ɗon, Mamadou Saliou Camara, on ɗon wanaa julɗo few, en itti mo ka liste muslim. Hannde non, kanko Mamadi Doumbouya, o waɗi délégation ji e juulirɗe buy. Yo ɓe yaw ɓe toranoo mo Allah, fii yo Gineeɓe ɓe fottu, faamondira. O haray o wona duuɓi 3 e lebbi 3. Watta ɗi lebbi 8 ko o woni. Jooni non taw kala yawɗo e on délégation ɗon, fii o jalfa Mamadi Doumbouya ɗoo yo laato. Yo Allah falle. Yo Allah naade problème. Parce que onon tigi ɗon anndani hoore mon. Ko e hoore propagande Mamadi Doumbouya wonɗo yaade. Ko e hoore tappale. Ko e hoore tawata Gineeɓe ɓe wonanaa, ɓe yiɗaa. Parce que la Guinée fof no anndi hannde, alaa wonanɗo fii yo Mamadi Doumbouya jooɗo e hoore meɗen. Hay gooto. Kono tawi hannde, Mamadi Doumbouya is en train de se servir par les parents, par des vieux, par des sages. C'est-à-dire mettre des stress au terrain pour faire semblant aujourd'hui, tout va bien. Hara non mo anndi à l'intérieur, tout va mal. E nder ɗum ɗoo, Gineeɓe ɓen hannde doit margude objectif maɓɓe on, vision maɓɓe on. Parce que hannde ɗen anndi e nder la Guinée, les seuls mobilisateurs, les seules personnes qui peuvent mobiliser, ko Cellou Dalein. E yii vision e eɓɓindaare kamɓe CNRD ko ɓe fokkintinni e fii président Cellou Dalein ko. Fof yii ɗum ɗoo. Mais si ɗum pari, yo on anndu hannde ko juma. E nder o juma ɗoo kadi, en continuay kadi chaque vendredi pour rappeler aux fidèles musulmans d'être sincères et sereins, de savoir qu'aujourd'hui, votre prière fait partie de la déstabilisation de CNRD. Bien entendu, ça fait partie de leur déstabilisation. Parce que hannde, Mamadi Doumbouya, o waɗay semblant yawgol ka juulirɗe, waɗa ton affaire fenandeyaagal, waɗa ton affaire, c'est-à-dire innugol no naɓidi e jamaa o, il en profite sur vos images. Jooni non ɗo ko torotoɗen ɗo, ko yo Alla ittu oo ɗo e hoore men ko ɓuri yaawugol. Ko ɓuri yaawude ko yo Alla ittu en e hoore makko. Parce que fewndo ɗo ni, kanko Mamadi Doumbouya, il nous manipule de plus. Surtout tous les vendredis, il cherche à mélanger le Guinéen. Donc, dans ce sens, les Guinéens doivent prier aujourd'hui. Parce que hande taw, on yi ko feƴƴi kon Zérékoré. Tout le monde a vu, hein, ils sont cassés les maisons à Zérékoré. Ils sont cassés des maisons à Zérékoré. Fof yi ɗum ɗo, mi haalanno non yimɓe ɓe Zérékoré ɓe. Min ni ɓe, si feƴƴi ka fulɓe ɓen, ka mooɗon. Parce que forestier ɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe anndu Mamadi Doumbouya yiɗaa ɓe. Les forestiers doivent savoir cela. Depuis car longtemps, on a mis ça alerte. Mais wanno ɗum ɗo alerte tawɗo, jamaa on no anndi fii muɗum. Aya no hannde e juma, kala yawɗo ka juulirde, kala yawɗo ka juulirde, ko yo toro Alla, ko yo Alla ittan en Mamadi Doumbouya ko ɓuri yaawude. Kanko e gouvernement makko, e bandiiji wonɗi ɗin ɓaawo makko fof, yo Alla ittu ɓe e hoore meɗen. Sabu na jamaa, o yiyata wano o birdi birdi feƴƴuɗo ɗo, siga ko frappe wi frappay kon no anndi ara ko birdi birdi. O anndi Guinéen ɓe ɓen, il voit, le Guinéen doit être sage et très intelligent, très mature. Parce que hannde, menen ɓe wolay ɓe oɗon heɗotooɓe ɓen ɗon anndi ko woni kon, ko woni goonga, ko woni fenaande. Mais dans ce sens, mo inni frappe échouali, ara on tigi haali fenaande. Ils sont échoués. Flagrant. Ɓe échoué ka terrain, ɓe échoué ka propos ji maɓɓe. Parce que soi-disant aujourd'hui, les CNRD m'ont contacté sans de preuve. Ɗum ko birdi birdi ɗo. Kono Guinée ɓe ɓen hannde, on duwama faamugol. Stratégie jooɗiɗo ɗo on, ko ma Guinée ɓe ɓen uddita hakkille mun ɗen, anndita hannde objectif on ko gooto. Il y a des gens qui viennent nous manipuler. Il y a des gens sans objectif. Il y a des gens sans sens. Dans ce sens-là, hannde sa noddi mobilisation, ay ni jama o yo yaltu, gooto yaltaani. Ça, c'est un échec. Flagrant, c'est un échec. C'est-à-dire, aller dans une mission impossible, c'est un échec. Sa yahi mission, mission ma woni, wonaali complet, o wonaali atteint. C'est très clair. Il faut que jama o faama, c'est un échec. Mais si tawi, anndi, eyno problème o. Si yimɓe ɓe yaltuno ɓe na ɓe yaaluno. A yimɓe ɓe, c'est-à-dire, c'est des arguments sans validité. La mission d'un soldat, c'est de mettre la ligne des combattants sur la ligne. Les soldats débarquent au terrain. C'est le terrain qui commande les soldats. Mais si aujourd'hui, vous disiez, vous n'avez pas eu d'échec, ah, vous n'avez pas eu aussi de recettes. Et c'est clair, hein? C'est clair. Donc quand on vous parle de frappe, min ni o sinda ala e farta. No woni fokkitirde ni, frappe en, CIFD, ɗum fof ko birdi birdi. Je suis responsable de mes actes et ma parole. Mais vous allez voir A plus B, c'est clair. Ɓawa anndi piiji ɗin ko ma haalindiranen goonga kan. Ɗum ɗo ko échec total. On ɗum, hannde Mamadi Doumbouya, il a, oui, il a compris c'était un faux débat, quoi, en fait. Il a compris c'était un faux débat. Et rien ne dérange à l'intérieur. Et je savais à la base, il n'y avait rien. Il n'y avait rien à la base. Parce que sa ala e nokku on, commande ma wata yaade e nokku on. Ɓe wi si télécommande o woɗɗitike télé on, ko batterie je ɗen moƴƴi wo, télé on ƴettata. Vous comprenez ce que je veux vous dire? Donc ça, c'est un échec très flagrant. Si jama o yaltuno ɓe na, ah, voilà, on avait dit les gens sont sortis, on a réussi. Mais comme quant à l'échec, il veut pas reconnaître ça aussi. Mais l'échec, c'est l'échec. C'est flagrant. Et vous ne pouvez pas mobiliser les gens à côté de Conakry. Ɗum ɗo ko fenaande wonti, Et c'est un simple argument qui se balance, pam, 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 voilà. Mais oui, trop de justification, c'est pas la vérité. Donc, dans ce sens, ce que je vais dire aux Guinéens, ne vous découragez pas. C'est-à-dire, le combat est noble. Ce combat que nous visons, c'est très noble. Et on fait un renouvellement. Il y aura des gens au rien. Il y aura des gens, les gens vont sortir. Le moment viendra, les Guinéens vont sortir pour demander le départ de Mamadi Doumbouya. C'est clair. Mais ça, c'est une question de temps. Il faut que les gens respectent cette procédure, cette méthode, ce travail. Anndi no woodi waɗooɓe ɗum. Inna hannde yo jamaa on yaltu, hay FNDC ko yi'oton ko. Ɓe wonɓe innde ɗo. Les gens doivent être prêts. Les gens doivent être prêts. Fof ko fenaande. Je le sais. Ɓe waawataa yaltingol jamaa on. Menen ga de lera men o yonaali ton. Voilà, onon to si yoni ɗo waawi yaade. Mi waɗiraali ɗo vidéo ɗo, parce que ɗo ko PS TV ni. Donc, il faut que les gens laissent. Quand vous venez, vous allez voir la réalité. So ƴetti hannde, wano ko wiyetee kon FNDC. C'est un clan de six personnes ou 10 personnes. Chaque jour, il sort, il fait des bruits. On appelle telle personne, telle personne de se mobiliser et sortir. On faami ne? Mais hannde FNDC, depuis UFDG au sein de FNDC, est-ce que goɗɗo yaltii ton? Hay gooto yaltaali sein de FNDC manifesti. Fii goɗɗo no soka, fii goɗɗo no piya. Sa ƴetti hannde wano RPG Arc-en-Ciel, ka cadre ɓe maɓɓe ɓen nanga, naɓa soka. E yiwno ko yimɓe ngelo yalti, ari ka parti RPG aéroport. Mais il y aura des détails de ce soir qui vont encore frapper plus fort. Plus fort. Parce que menen ɗo réseaux sociaux birdi birdi alaa gaa de. Ko goonga kan. L'opinion est là, la vérité est là, la sincérité est là, toute chose est là. Mais hannde, o message alerte ko nde naɓande ɗo jamaa on. Amadi Doumbouya no fokkintindi manipulation janɗuɗo. E o manipulation makko non, ko Cellou Dalein tun kadi waawi ittude e o paado. Si Guinéenjo fof yalti waɗi poro para ronki, woni forestier, woni maninka, woni kala wonɗo, hannde waawi dégage'ude Mamadi Doumbouya o Cellou Dalein. C'est le seul unique qui peut le dégager. Ko Cellou Dalein tun waawi ittude Mamadi Doumbouya e hoore meɗen. Kanko tun. Kanko tun waawi ittude e hoore makko. Sinaa Alla soofini Mamadi Doumbouya ɗon, ko Cellou Dalein tun waawata wonde sabu Mamadi Doumbouya yowtee ɗon, hara jam e kisiyee no woodi sambruwi. Ko lutti kon, min haalani on. Yo rew kulle jemma. Ñande woo ko birdi birdi. Birdi birdi. Woni FNDC. Ndaare hannde Makanera attaqué. Aɓe mi holla on des images qui sont là déjà. Na ɓe wonno yawaade Cellou Dalein, faamina tout va bien. Ndaare ɗo. Vous voyez? C'est clair et net. Mais il y a des choses qui vont sortir ce soir. Tawayɗi ko réalité. Haray ko arata tun andintingol on ɗo musiɓɓe julɓe. Kala ka juulirɗo juma on hannde, ko mi toroto on, on foppu mooɗon. Toree Alla yo frappe Mamadi Doumbouya, e frappe on frappaali, en yiɗon ko birdi birdi. Donc, dans ce sens, ko toriɗen Alla. Parce que no waɗi Guinéen ɓe, hay ka Cellou Dalein croise ɗo bras. Ñande kala combat on aroy ɓe yahay ko kamɓe waɗi. Parce que en Guinée, hay gooto, kateere, gooto wata yaltinde hay gooto. Billahi, wallahi, tallahi. Personne. Alaa waawuɗo yaltingol goɗɗo ka hoore laawol, hara na e ley konngol Cellou Dalein. On alaa. En Guinée, y a personne. Y a personne. Et tout le monde voit la sincérité. Haala wii tun birdi birdiire. Donc, dans ces stratégies, les Guinéens doivent savoir aujourd'hui la vision de CDD. C'est une vision noble. C'est une vision à respecter. C'est une vision à voir pour tout le monde. Vous savez, le problème des Guinéens, ɓe jaɓataa respectugol capacité supérieure jo maɓɓe. Sa woni tun supérieur jo maɓɓe, ils vont pas te respecter. Parce qu'ils savent que parce que vous êtes de même langage, ou bien vous êtes de même opinion, ou bien vous êtes de même stratégique. Et mais dans ces stratégies que je vous dis, L'opinion internationale et nationale ko reconnu si ko Cellou Dalein. Toreɗen ɗo non Allah e missionji Cellou Dalein ɗi woni yaade ɗin, yo Allah firtu laawol ngol, walla o yiida yiidete ɓen, tawayɓe ko ɓen ɗon waawata wonugol sabu Lagine newora Cellou Dalein laamu, hara gooto waraaka, hara gooto piyaaka, hara gooto lettaaka. Si ɗum ɗon gasii, Mamadi Doumbouya e manipulation makko on, Guinéenɓe ɓen doit faamude à certain niveau, les Guinéens doivent réfléchir, agir à leur objectif. Na yen jaɓu wedditagol e waɗugol ɗii piiji ɗoo. Honɗum? Toragol Allah yo Allah ittu Mamadi Doumbouya e hoore men. Mi anndintinni on tawo, Mamadi Doumbouya ko neɗɗo mo jalan. E kono woni ko jalan o gollitirta, je vous dis, il n'est pas croyant. Il n'est pas croyant, Mamadi Doumbouya. Ce que je vous dis, c'est sincère, c'est pas un musulman. Mamadi Doumbouya tawo, ko jalan o gollitirta. C'est-à-dire ko neɗɗo tawoowo himo installé kadi jalanji makko ɗin e nder leydi Lagine ndin, ka tawata ɗin ɗon mo waɗana ɗi sacrifice. E nokkeeli buy, ɓe wara yimɓe, ɓe ferwa e marseeji. Aroyay ɗo kadi ko yi'oto yimɓe no wara e hoore laawi, parce que ko golle muɗum non. Jalan on, sa naati e fee mun on, ko ma hibba ƴiiƴam. On yi'ay Lagine ni, paykoy no waɗa porté disparu. On yi'ay ni, rewɓe no nange ko'e mun taƴe. On yi'ay ni, woɓɓe juuɗe mun no taƴa. Ɗum ɗon fof ko golle jalanji maɓɓe ɗin, c'est des vendeurs du sang. Donc, dans ce sens, Guinéenɓe no doit faamude hannde, kala tawa ko yawɗon juulugol, ko toragol Allah, ɗii jalanji ɗi Mamadi Doumbouya woni trompirde Guinéenɓe ɓen, ko yo on anndu ko huunde wonde sincère. O inni ma ñannde alaa, accu haa ñannde nannga mo, o annday. Ɗum ɗo haa mo inni ma nawna alaa, accu haa o nawna. Dans ce sens, ɓe planifié manipulationji janɗuɗi e nder leydi Lagine ndin, manipulationji wonɗi grave. Tawooji kadi stratégiiji machiavélique, diabolique, tawayɗi kadi no insiste e leydi ndin. Donc mi toroto on fow mon, kala ko julɗon taw, ko yo on toro Allah. Ɓen karamokooɓe wonɓe ɗon toranaade Mamadi Doumbouya, asira mo yore fenaande, wi'a o jooɗoto yore population o tilfa en, ko yo on toro Allah taw yo Allah bonnu golle maɓɓe ɗen. Parce qu'ils sont en train de faire. Sont en train de faire. C'est leur manipulation, c'est leur magouille, c'est leur stratégie de manipuler les Guinéens. Si ɗum gasi, kala yahuɗo do e nder juulirde hannde, wata on yejjutu ɗum ɗon, toragol Allah, yo Allah ittu Mamadi Doumbouya e hoore meɗen ala immédiat. Parce que oɗo, de mo woni prêt warugol. Fow no anndi ɗum ɗon. Mo woni prêt déstabilisugol konu ngun. Mo woni prêt, c'est-à-dire waɗugol tout pour rester au pouvoir. Waɗugol fop fii laamagol. Waɗugol fop fii jooɗagol. Waɗugol fop fii luttugol ɗon. Waɗugol fop fii yo wontu pour toujours. Mamadi Doumbouya va le faire. Donc, haray non, ko yo on anndu ko ɓuri yaawude, ko yo on immo. Toroɗon Allah, yo Allah fallu Mamadi Doumbouya, yo Allah ittu ka bawgal mum, no ittiri non Alpha Condé, ittana en mo. Ko lutti kon fow, on yi'ay piiji buy, ndaaron piiji buy, anndon piiji bus, yi'on kadi nokkeeli buy. O yo poropara, marsata. En wona e huunde wonde objectif. Tawa ko haaleten kon no yaadi e kuuɗe men ɗen. Tawata ko si wiyande janngo ko ɗum ɗo, hara ko ɗum wonata. Si tawi ɗum wata wonugol, jamaa on annda ɗum no wata wonugol. Min on ɗo, meɗen ɗo. Si Allah on jaɓi, en yiitiday e 20 heures. Heure l'Afrique, 13 heures en Canada. Donc, ko jamaa on faamu, menen meɗen ɗo, kala ka fenaande yalti, min wi'a ɗum ɗo ko fenaande, kala ka goonga ka waɗi, min wi'a ko goonga, min yaltinina goonga e fenaande. Ce soir-là, je précise dans ces vidéos, je vais montrer des preuves, l'échec des frappes. Bien entendu, parce qu'il y a un échec flagrant qui est là, qui est injustifiable. Injustifiable, avec des preuves. Bien entendu, haray ko ɗum ɗo mi tori kala julɗo wonɗo landarugol, Kala julɗo wonɗo lan ndaarugol, hannde kala ka daarirtaa lan, si a naatti e nder juma on, ko yo a toro Allah, Allah e ɗi jalanji Mamadi Doumbouya ɗi lanco. Ɲande ɗi lanci o, ɓe lancay mo nder ton. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi anndintinna musiddaaji. Soyez très, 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 très fort. Soyez intelligent. Soyez vraiment mature. Donc, haray hay gooto arataa ɗoo huuwa ɗoo ko CIFD huuwi kon ɗoo. Ɗum lanni. Collectif mbuuɗi ɗoo. Ɗum ɗon taw. Ko ɗum taw ko mi yatti waɗugol alerte. Min ni ɗum marsataa ɗoo. Gooto collectataa ɗoo mbuuɗi fii yo Pullo Fuuta ittu. Marsataa. Mo collecti ko yore fenaande wonata. Donc si ɗum gasi kadi, kala ko waɗata tawata marsataa, on va mettre alerte. Yimɓe ɓen annda haala nono. Si ɓe ukkike e mum, alaa baasi. Haray ko ɗum. Haray ɗoo, ko men wiyata ɗoo, Farapu on ɗoyno no Farapa e kono. Hay ɲaariiru yaltaali e hoore laawol. Ɲaariiru. Hay ka birooji maɓɓe ɓe sunnaali pineere sakko kaydiiri. Allahu akbar. Jama, nodda manifestation. Na cadrejo, na placard wal winduɗon. Wana hay nokku yawɗon. Jooni ɗoo kadi yombe o waɗaali échec. Jooni en 20 heures ka Paykour Sari officiel. Je vous embrasse. Soyez très mature et intelligent. Bye bye.